Welcome to Ngobo 2010 Shop Eye channel. Thank you so much for supporting the channel. If you haven't subscribed, just click the subscribe button and help us grow. Thank you so much. This is Ngobo 2010 Shop Eye channel. We are here at Loftus Versfeld. Mamelodi Sundowns 1 is for Rabat 0. Brother, how's it? Yeah, brother, I'm the right man, put man. We won in Jani game namhlanje. Yeah, put it, man, I'm trying to be cool. Kuna bona mina ke ndiphe umdla ke mina ke bendiqala ke ndizayibona phambi kwami team yami live. Oh, nice. Mina namhlanje binkulu ku. Yabo ndikwazi basuke Ubayigama lakho kuyaphi? ngizongezo Jongeni. Ecopha Mbaba. Yes, ngisecopha Mbaba. Oh, number. So sukele Eastern Cape weza la for le game. Yeah, so Eastern Cape ngihamba no chairperson wami Mr Donza nangu. Lo uzohamba ne Mamelodi Sundowns babheke eMorocco. Oh, number 1. 24, yes. Oh, perfect. Yeah. Ndikwazile kuba manje ukwazi usupport team yampara idlaleli. Yeah. Kodwa ke iwinayo andiqola. Kodwa ke winile but andiqola ikhona le nto intyayo. Yabo. Ingxaki nisi into ezokwenzeka ngapha. Pha eMorocco ne. Yes ba. First time uza stadium ubona abafana bakho bedlala. Ubonela umehluko between ukuyibona live nokuyibona ku TV. Yeah. What was the difference? Yeah, is a difference ininzi ba eTV uyakwazi ezinye izinto zikushiye kwenye izinto limited, yeah. Kwalapha estadium zikhona izinto zikushiye eTV zikuncede slow machine. Yeah. Mara apha into ezininzi zenzekile kazibekho slow machine. Mara kodwa ke andiyazi uba kuma sendifike bheke ecopha Mbaba ngisichilela ke ndizibukele. Bona iVAR live namhlanje. Yeah, mara ke nathi stophisela imatch yenze into enkulu kakhulu. Bese sipenika singabalandeli. Sipenika kakhulu. Bulise phaya ecopha Mbaba. Hayi ngizobulisa kakhulu beCopha Mbaba ba. Awuthethe nabo baya. Ndifuna ukuthi kubalandeli bami. Amafoni lapha. Nasemafonini. Nangu Soso. Sky Nation, yes. Awuyelo enkosi. Kubarikisendana ufela.